komið í sæl og velkomin í landsbyggðir gestur þáttarins Sigríður Ó. Kristjánsdóttir sem framkvæmdastjóri Vestfjarðastofu vertu velkomin. Takk. Sigríður, Vestfjarðastofa þetta tiltölulega ný stofnun eða ekki? Jú, Vestfjarðastofa stofnuð 1. desember 2017. Stofnuð á grunni fjórðungssambands eða rekstus fjórðungssambands Vestfirðinga og atvinnuþróunarfélags Vestfjarða. Mm. Og við tökum við verkefni þar og erum búin að vera núna þetta ár í samrunaferli og áður var svona undirbúningsferli búið að vera næri 2 ár að stofnun Vestfjarðastofu. Þannig að þetta er ekki ánumhugsunar sem að Vestfjarðastofa var stofnu. Er þá sem sagt í að hlutverk ykkar, þetta er svona samstarfsvettvangur þá sveitafélagana fyrir vestan? Sko þetta á hugmyndin að þetta sem samstarfsvettvangur sveitafélaga og atvinnulífs. Þannig að við séum að leiða saman þarna sveitafélögin og atvinnulífið til þess að ja, megin kjarnin að efla vestfirði og efla vestfirst atvinnulíf og mannlíf. En svona stjórnsýslulegt hlutverk, það sem sagt ekkert formlegt þannig að séð? Það ekki formlegt stjórnsýslu hlutverk en landshlutasamtökin náttúrulega gegna ákveðinu hlutverki, fjórðungssambandið. Og við í raun vinnum verkefnin fyrir fjórðungssambandið og fyrir landshlutasamtökin. Þannig að við erum auðvitað að vinna töluvert af verkefnin sem að lúta að hagsmunagæslu Vestfjarða, að þeim verkefnin sem að landshlutasamtökin sinna. En jafnframt erum við og viljum leiða líka inn atvinnulífið. Þannig að við séum alltaf að tala saman þessa heildar hagsmuni. Ef við tölum ég fyrst þá atvinnu lífið, svona, það línur sem að þið eruð að leggja langtíma stefnumótun væntanlega og svo framvegis. Hvaða áherslu punktar eru það sem að þið vestferðingar horfa sérstaklega til? Við erum ekki í nýrri stefnumótun beinlínis, heldur erum við að byggja á þeim grunni sem hefur áður hafi verið. Við erum þó, það hefur verið skilgreindar vaxtagreinar vestferða. Og þær eru þetta hinn hefðbundni sjávarútvegur sem við höfum byggt okkar líf og störfa á að miklu leiti í gegnum tíðina. Síðan fiskeldið sem nýr og vaxandi atvinnugrein hérna fyrir vestan. Síðan ferðaþjónustan og svo orka og möguleg og núverandi orkuframleiðsla og það sem byggir orku. Ef við tölum fyrst þá hefðbundin sjávarútveg, þá hafa sprottið upp hérna nýsköpuna fyrirtæki svo Kerasis og jafnvel fleiri fyrirtæki. Skæin þrýreksna alltaf byggir á sjávarútvegi og það eru þetta í þessu samstarfi nokkur atvinnugreina sem svo skemmtilegi hluti geta gerst. Hvort sem það heitir samstarf sjávarútvegs og ferðaþjónustu við að og hérna eða samstarf vélsmiðjana og hérna, tækninar og sjávarútvegsins eins og raunin með til dæmis 3X sem er núna Skyin 3X. Kerasins er náttúrulega frábært dæmi það sem að koma skal í raun og veru því að það verið að vinna með þorskroð til að búa til í raun lausn fyrir mjög slæm sár og fleira. Þannig að það eru frábæri hluti sem hafa gerst og það sem við viljum auðvitað sjá að hið vestfiska nýsköpunar umhverfi, við getum tekið svo sterkt til orða, að það vaxi og tilverði en þá fleiri svona góð og flott fyrirtæki og við erum með fullt af öngum en sum þeirra verða stór og sum þeirra ekki. Það eins og gengur í allri nýsköpunin. En nýsköpunar umhverfið sem að við kannski myndum vilja sjá, það byggir einmitt á þessu þverfaglegu vinnu og þverfaglega starfi þar sem kemur inn í skapandi hugsun og hið hefðbundna. En hvernig er þá samvinnan milli fyrirtækjanna? Eru þau að vinna saman með þetta að markmiði að búa til eitthvað nýtt, skapa ný störf? Ég veit ekki hvort það hægt að segja formlega, en auðvitað í þessu litla umhverfi okkar og þá auðvitað verður til samstarf. Og vonandi getum við ítt undir og svona valdið, ef við mögum orða svo, eða leitt saman ennþá fleiri á grunni Vestfjarðastofu og á grunni þess að hér verði til mögulegir nýjir eða byggt á sjávarútvegsklasanum sem að vann mjög gott starf og hefur unnið í gegnum tíðina
Og vonandi getum við gert það sama með ferðaþjónustu fiskeld og síðan lyktið allt saman saman til að búa til eitthvað skemmtilegt. En hvað með frumkvöðla, eru þeir svona að reglulega að banka upp á hjá þeir og eru með nýjar hugmyndir og eru að byrja stuðning? Sko, það, við höldum utan um uppbyggingu síðan Vestfjarða og þar er náttúrulega auglýst eftir umsóknum árlega og við komum til með að auglýsa núna á haustdögum eftir umsóknum fyrir árið 2019 og þar banka náttúrulega upp á alls konar frumkvöðlar, þar inni líka styrkir vegna menningarstarfs og fleira. Þannig að jú, þar gerist það, við erum líka í alls konar samstarfi í tengslum við ferðaþjónustu, við erum að fara að setja stofn málefnahópa þar sem við viljum leiða saman fyrirtæki og sveitafélög. Þannig að við séum að og þar geta og teljum við að geta orðið til verkefni, samstagsverkefni og verkefni líka sem þarf að vinna. Mm. Það er stundum í svona að þegar allir eru mjög uppteknir í sínu eins og raunin er mjög oft að fólk eru auðvitað upptekið við að reka sín fyrirtæki og skapa verðmæti að þá geta verið til hliðar verkefni sem þarf að vinna og þar teljum við okkur geta komið inn, leysa úr málum sem að menn gætu verið að vinna úr saman eða leiða menn saman í skemmtileg samstagsverkefni. Stofnanir eins og háskólasetur Vestfjarða sem að ég starfar að stóru hluta á sviði sjávarútvegs. Hvaða máli skiptir að hafa slíka stofnanir upp á þessa uppbyggingu alla sem við erum að tala um? Það skiptir gríðarlega miklu máli og háskólasetrið eins og það hefur verið byggt upp skiptir okkur miklu máli. Þar kemur inn þekking, þar kemur inn mikil reynsla í formi líka af því hvernig það byggt upp og hvernig hugsunin í því að það svona svolítið öðruvísi heldur en séð annars staðar. Þarna kennd námsbraut sem þetta hafa strandsvæðastjórnun og þau eru að fara af stað væntanlega þó ekki fyrir að ári með sjávarbyggðafræði sem ný námsbraut. Og í hafa strandsvæðastjórnunni hafa verið að mestu leiti erlendi nemendur en á hverju ári verða einn eða tveir eftir hérna hjá okkur og að skapa sér líf og starfa hérna á svæðinu. Það verður til heilmikil þekking í verkefnin sem þessi nemendur vinna í tengslum við fyrirtækistofnani hérna fyrir vestan. Þannig að þetta skiptir okkur gríðarlega miklu máli. Og það sem í raun það eru fleiri áhugaverðir hlutir að gerast í menntamálum hérna á svæðinu. Við náttúrulega erum með öflugan menntaskóla en síðan verið að stofna nýjan lýðháskóla Flateyri sem spennandi verkefni og ég held að geti verði áhugavert að horfa á framundan hvernig það þróast. Og síðan hefur náttúrulega líka orðið ákveðin þróun í tengslum við fjarnám á Suðursvæði Vestfjarða í samstarfi við Fjölbrautaskóla Snæfellinga. Og fleiri þætti mætti nefna og svo líka náttúrulega er áhugavert að horfa á fleiri og fleiri náttúrutengdar rannsóknir sem verið að vinna hérna fyrir vestan sem skapar líka verðmæti, líf og nýja þekkingu. Ferðamennskan, það hefur nú verið í að talsverð uppbygging í ferðamálum fyrir vestan. Já, það hefur verið tölverð uppbygging. Ferðaþjónustan mikilvæg atvinnugrein fyrir þetta svæði. Hún hefur náttúrulega verið að byggjast upp í gegnum daldi langan tíma og við auðvitað myndum vilja stærri hlutakökunni sem að þessum vexti sem hefur orðið. En þó hefur orðið gríða mikill vöxtur á þessu svæði. Það gleymist stundum í svona heildarumröðinni af því að þessi skemmtifæraskip sem við erum að taka móti hérna á Ísafirði og umreindar alla norðanverða Vestfirði og alveg að Dynjanda skapa þessi skemmtifæraskip töluvert líf. Og það hefur verið töluverð umræða því að þar hefur aukningin orðið umtalsvert mikil á síðustu árum. En það er svolítið eins og með ferðaþjónustuna á Íslandi að hún óks aðeins hraðar heldur við kannski vorum tilbúin í, en við erum svona að vinna í því að verða, gera svæðið, bæði eftirsóknum þetta og svona þægilegra að taka á móti skipunum. En hvað með að fá ferðamenni til þess að fara hér meira svæðið og dvelja lengur við? Við erum með, það náttúrulega hefur byggst upp töluvert af aftreyingu á þessu svæði og mjög svona
ég myndi segja kannski svolítið smart fyrirtæki sem að er áhugavert eins og hérna Aurora Arctica skútusiglingarnar Borea Adventures sem að er að fókusa svolítið mikið á svona ja það sem við gerum sjálf sum einhver tíman sagði einhver Vestfjörðnir eiga að vera fyrir þá sem nenna labba upp á fjall með skíðin á bakinu og nenna að ganga hlaupa og gera og það vöxturinn sem við erum verið að sjá svolítið undanfarið í þessum frábæru skíðaferðum sem að gönguskíða helgum sem að Hótel Ísafjörður hefur staðið á og þau eigendur þess í mjög flottum siglingum í Jökulfirði yfir alveg frá í raun mars mánuði þannig að sá vöxtur er það eru skemmtilegir hlutir líka að gerast á suðursvæði Vestfjarða en það sem líka við horfum á eru umbætur í vegamálum sem að munu opna Vestfjörði ennþá betur og það sem við viljum gera er að vera tilbúin. Þannig að við erum með verkefni í gangi sem heitir Hringvegur 2 sem er svona í starttólunum og er svona einn stærsti þátturinn og einn kannski verkefnið sem kom út úr áfangastaða áætlunar vinnun okkar sem við vorum lögum núna í maí og erum að vinna í að kynna og birta hérna innan svæðis og Hringvegur 2 er hringurinn Vestfirði sem verður tilbúin hérna með góðbundnu slitlagi vonandi innan skams með jarðgöngum dýrafjarðgöngunum með nýri dynjandisæði sem vonandi kemur á næstu árum og síðan veginum Gufudalssveitina. Samgöngur er í raun og veru einn af þessum svona lykil þáttum til þess að geta byggt upp ferðaþjónustu þegar að þú svona bara horfir ofan á það sem er verið að byggja upp í ferðaþjónustu og áætlanir ertu bjartsýn á að þið náið að fjölga ferðamönnum sem að nenna að koma og ferðast? Ég mjög bjartsýn á það, já. En ég líka mjög bjartsýn á að við náum að búa hérna til aðeins öðruvísi svæði heldur en öll önnur á landinu. Af því að ég held að við höfum einstakt tækifæri til að í raun vera tilbúin. Aðeins tilbúnar heldur en mögulega önnur svæði sem fengu í vísi kannski meiri holskeflu heldur en við höfum fengið. Það er verið að gera frábæra hluti á Dynjanda við að undirbúa hann verður heilsa áfangastaður eftir 2 ár. Þá verður hægt að komast að Dynjanda allt árið. Það eru svona þættir eins og þessi uppbygging á Hringvegi 2. Við erum umhverfisvotta svæði, það gleymist líka stundum, að vestfyrirnir að sveitafélagum vestfyrirum hafa ákveðið að og eru með silfurvottun frá Öltsjekk sem setur sveitafélagunum og svæðinu ákveðna skorður en jafnframt gríðaleg tækifæri. Því að þú horfir á kort á Íslandi þá er Hringvegurinn sem við höfum byggt ferðaþjónustu í kringum í raun síðustu áratugi. Hringvegur 1, 1200 km það bil, eða ekki? Mm-hmm. Hringvegur 2 verður svona einhvers staðar á milli 500 og 600. Og það verður græni hringurinn sem að verður þá þetta umhverfisvotta svæði með sínum göngu, hjóla og hlaupaleiðum út frá hringveginum og í nágrennast. En allt þetta, sem sagt, allur þessi undirbúningur, þetta mikið þolinmæðist vinna þá? Þetta allt saman, öll uppbygging í ferðaþjónustu langtímaverkefni. En hvernig eru fyrirtækin, hvernig er hljóðið í þeim? Það svona einkennir ferðaþjónustuna svolítið að þetta eru mörg fyrirtæki en lítil, ekki með mikla fjármunni bakvið sig. Hvernig er bara samstaðan? Samstaðan er góð. Ferðaþjónustu Vestfjörðum hefur unnið saman alveg frá því, í raun og veru, 91 kom fyrsta stefnumótun vestfjörðskra ferðaþjónustu út. Og allan þann tíma hafa fyrirtæki í ferðaþjónustu, vestfjörðskra ferðaþjónustu, viljað byggja á okkar hreinu náttúru og án þess að ganga á hana. Og það er raun lykilatriðið í því hvernig við viljum vinna saman og hvernig við viljum byggja upp. Að við göngum ekki á auðlindirnar okkar. Og það erum við í öllum atvinnugreinum. Og líka fiskaldi. Að sjálfsögðu. Er fiskaldi svona, maður finnur það greinilega að tala við vestfirðinga, að fiskaldi er svona næsta stóra atvinnugreini sem að vonir eru bundna við? Vissulega erum við mikla vonir bundna við fiskaldi, en það er samt þó ekki þannig að þetta sé okkar eina haldreipi. Og það má aldrei
skilja það þannig að menn sé að hoppa á fiskeldi sem eitthvað björgunarhring fyrir Vestfirði. Það ekki svo. En hins vegar þá tel ég að við sem þjóð getum ekki litið fram hjá þeim tækifærum sem fiskeldi getur gefið við að byggja upphreinlega nýja stoði í atvinnulífi þjóðarinnar. Og þetta ekki einkamál vestfirðinga. Það ekki einkamál vestfirðinga að halda hagvesti gangandi hjá þjóðinni. En hins vegar það okkar máldaldið og við viljum að fiskeldi sé byggt upp sem umhverfisvæn atvinnugrein. Með öllum þeim með nýjustu tækni og með því eftirlits og eftirlitskerfi sem þarf og því laga umhverfi sem að þarf til að byggja upp arðanlega atvinnugrein. En bara þegar maður les meiri hluta sáttmálana í sveitastjórnum og bæjastjórnum hérna fyrir vestan, þá það bara ansi mörg sveitafélög sem eru með þetta á stefnuskránni að koma upp fiskeldi. Já, og ferðaþjónustu. Já. Jú, þetta eins og ég sagði, myndist á alveg í byrjun, þá eru þetta vaxtagreinarnar okkar. Og það greinar sem við erum að leggja áherslu á. Og ég held að sveitarstjórnumenn og enginn hérna fyrir vestan vill byggja upp atvinnulíf sem í andstöðu við náttúruna, sem að ganga á auðlindunum okkar. Það enginn að fara að gera það. En maður finnur samt fyrir svona óþreyju. Algjörlega. En það sko, óþreyjan byggist snýst það að umhverfið ekki til staðar. Að það ekki laga umhverfið eða það umhverfið sem að við myndum vilja sjá að sé í þessari grein. Það ekki til staðar til þess að sé hægt að gera þessi langtíma blöð. Vegna þess að það ekki svo þó að sé veitt leyfið til fiskeldis af þó við sem 50.000 tonn eins og núna eða 70.000 tonn eða eitthvað slíkt, að það gerist á morgun. Að það verði bara að fara að rækta hérna 70.000 tonn. Þetta 10-15 ára ferli og það sem að óþreyjan snýst það að við getum farið að búa til tímalínuna og sagt já, á ári 1 gerist þetta og ári 2 gerist þetta og það á við Ísafjarðardjúp. Það auðvitað byrjað á suðursvæði Vestfjarða og það má ekki gleyma því heldur. Atvinnugreinin komin töluvert á veg þar og þannig að óþreyjan snýst það verður Ísafjarðardjúp opnaðið ekki og það snýst óþreyjan. Og við teljum að spurningunni eigi að snúa þannig hvernig getum við byggt upp fiskeldi í Ísafjarðardjúpi á umhverfisvænan og réttan hátt, ef við segjum svo, frekar heldur en hvernig getum við hægt á ferlinu og komið í veg fyrir það. Þannig að ferlinu mun alltaf taka tíma. Eru sérfræðingar fyrir sunnan svolítið mikið að þvælast fyrir? Sko, ég held að segja ákveðin fælni. Svona, það vill enginn vera sá sem að þessi kalengur verið hengdur um hálsin á. Af þeim sem að það eru þetta þannig að það eru misjafnar skoðanir á fiskeldi. Það eru misjafnar skoðanir á ferðaþjónustu. Og það þurfa varúðarraddir þurfa að vera og þær raddir eiga að vera. Því að við höfum alveg verið þekkt fyrir það Íslendingar að fara fram úr okkur. En það þarf líka að vera þannig að við séum saman að reyna að búa til atvinnulíf út allt land sem blómlegt og virkar fyrir svæði og fyrir allt landið. Ef að þú svona bara reynir að horfa 2, 3, 4 ár fram í tíman á þessu sviði fiskeldi, hvernig sérðu þetta þróast og þá með sérstöku tilliti til Vestfjarða? Ég held að við ættum kannski að horfa til Noregs og horfa til Færeyja. Og horfa á hvernig þróunin hefur verið. Það ekki nema kannski 2 dagar síðan kom mjög stór grein um Færeyjar. Þar sem að ákveðin bjartsýni ríkjandi, þar sem þeir eru að fá fólki sitt aftur tilbaka. Þeir hafa byggt upp háskólasamfélög, þeir hafa byggt upp á skapandi hátt mjög margt. Þeir hafa verið að vinna í þannig að því að byggja upp menntunina og byrja á réttum enda. Og það held ég sé mikilvægt, eins og við töluðum að maðan, að það sé til staðar menntun, menning, samfélagið sé að virka en það byggist líka á því að það sé alveg atvinnulíf líka. Og ég sé fiskeldi þróast sem bara í góðan atvinnuveg fyrir land og þjóð.
þá skiptir það líka miklu máli að sveitar stjórnirnar að þær séu samstíga og samvinna séu góðu tölum aðeins sveitar stjórnastígið. Er repparígur? Ég vil ekki kalla það repparíg, en það alveg skoðanumunur. En hins vegar þá eru menn þetta líka að vinna saman í mörgum, mörgum verkefnum. En það eru þetta þannig að þegar þú ert kjörinn fulltrúi fyrir þitt sveitafélag, þá ert að vinna fyrir þitt sveitafélag. Og þú átt og mátt hafa skoðanir og átt og mátt segja þér, hátt og mikið. En síðan þurfum við að tala okkur nýra löst sem virkar fyrir alla. Hvernig er svona samstarfið á milli sveitafélagana svona óhjákvæmilega þá komast þau ekki hjá því að starfa saman á ýmsum sviðu? Þau eru að starfa saman á mörgum sviðum, þau eru að starfa saman í byggðasamlegu málefni fatlara, þau eru að vinna saman í tengslum við Vestfjarðastofu, þau eru að vinna saman á fjórðungsvísu á mjög mörgum sviðum, þannig að samstarfið myndi ég segja væri bara ágætt. Það ekkert, ég held að það sé ekkert þannig að það sé hérna, sko, auðvitað kítamenn, auðvitað talamenn saman og á alvöru vestfisku, við erum ekki vestfyrringar fyrir ekki neitt, en svo bara talamenn sinni eru að lausnir. Það er þannig. Það er líka talað mikilvægi þess að færa verkefni frá ríki til sveitafélags af því að nær samfélagi sé betur í stakk búi til þess að annars þá þjónustu. Hvað segir þú? Hvernig mun þetta þróast og sérðu það fyrir þér að sveitafélagin taki við fleiri verkefni? Ég held að sé óhjákvæmilegt að sveitafélagin muni taka við fleiri verkefnum. Við munum líka búa til samstarfsvettvanga þar sem sveitafélögin geta unnið saman að fleiri og stærri verkefnum. En það eru þetta líka óhjákvæmilegt að það verði sameiningar. Ég held að það verður einhvern tímann í framtíðinu en þar þurfa menn líka bara að tala sig niður á lausnir. Sko. En varðandi frekari sameiningar, er þá ekki einmitt líkil atriðið að samgöngur verði stórbættar? Það er bara algjört líkil atriðið. Það þarf líka að finna lausnir út frá byggðasjónum með varðandi byggðakjarnana. Við sitjum hérna í Blábankanum sem er ein af þessum lausnum. Á Þingari. Sem að því að þegar þú ert með fjölkjarna sveitafélög eins og til dæmis Ísafjarðarbær er, þá finnur fólk fyrir fjarlæðinni. Og það er ekki bara endilega kílómetrarnir, heldur það að það er ákveðna væntingar til þess að hafa vera með stjórnkerfi í nágrinninu. Og þegar sveitafélagin stækka þá er það ekki. En Blábankinn er frábært dæmi í raun og fengu einmitt verðlaun fyrir nýsköpun í opinberum rekstri stað þar sem að þú ert með samfélagsmiðstöð, Þú ert líka með skapandi miðstöð, þú ert líka með nýsköpun, þú ert líka með stað þar sem að fólk getur komið og unnið að sínum hugmyndum sem að tengist þessu kannski nýja trendi sem við erum að sjá heiminn að ungt fólk vill eiga heima kannski á tveimur og þremur stöðum. Það vill geta búið á einum stað yfir veturinn og öðrum yfir sumarið eða hvernig sem það er. Og eitt af því sem að Blábankinn gerir er að tala inn í þetta mynstur. Og það er svolítið áhugavert fyrir Vestfjörð og fyrir Ísland allt í raun og veru að horfa hvernig verður trend í búsetu af því nú er það ekki þannig að við getum endilega sagt farið að staði með eitthvað verkefni sem heitir Börnin heim heldur þurfum við í raun að byggja upp samfélag sem eru spennandi að búa í fyrir hóp sem að þetta þannig umhverfi talar til það bara þeir sem finnst gaman að búa í umhverfi eins og Þingeyri þeir eiga að geta það en haft jafnframt bakland í miðstöð eins og Blábankan. Sérðu fyrir þér stóra sameiningu? Ég sé ekkit fyrir mér. Því þetta verður alltaf byrja í samfélögunum og byggðalögunum. Það verður að vera algjört leikilegatri. En við þurfum að tryggja það að það sé að hver og eitt byggðakjarni geti vaxið og verið á sínum forsendum. Vegna þess að sko, ég er hnífstælingur, svo það komið fram, að Hnífsdalur er alltaf Hnífsdalur þó hann sé hluti af Ísafjarðarbæ. Þannig að hver og einn byggðakjarni þarf að fá að vera svolítið sér og við eigum og megum alveg líka svona leifa
skrýtnun í okkur og skrýtnun í hverju samfélagi að dafna. Því að þannig nærðu sérstöðinni, þannig nærðu því að vera eitthvað einstakt sem að dregur ákveðin hóp, þann hóp sem að finnur sig þar til staðana. Það nú stundum sagt sveitastjórna fólk að það hugsi bara í kjörtímabilum og ja, kjörtímabili það þá bara rétt ný hafið núna. Ef að þú horfið þá bara til næstu fjögurra ára, ja, svona samandregi mér heyrist nú á þér að þú sést ég tiltölulega bjartsýn á framtíðina og framtíð Vestfjarða. Ég er mjög bjartsýn á framtíð Vestfjarða og við erum einmitt, ég vil horfa aðeins lengra heldur fjögurra ár og við á Vestfjarðastofu erum einmitt í stóru verkefni núna sem heitir sviðsmyndagreining. Og erum að horfa til ársins 2035, þannig að við viljum að horfa drjúgt lengra heldur fjögur ár. Ég er bjartsýn. Ég hef alltaf, hjarta mitt hefur alltaf slegið hérna fyrir vestan og mér finnst vera meira að gerast hérna og mér finnst vera meira tilefni til bjartsýni heldur en oft aður. Sigríður og Kristjánsdóttir, framkvæmdastjóri Vestfjarðastofu, þakka þér fyrir spjallið og gangið vel. Takk. Takk hérna.